tid i d-ittwalin TQ5, sya u sya, aɣ-tawi tikkelt-a ɣer tmurt n Yiqbayliyen, ladɣa ɣer Sidi Ɛic, neɣ s telqayt ad nruḥ ɣer yiwet taddart i yettwassnen, i d-yefkan aṭas n yirgazen, Timeẓrit. Timeẓrit, dinna yettidir ulemẓi, ma nezmer ad s-nsemmi akka, d anelmad di tesdawit n Bab Zewwar di Lezzayer, maca acu yewwin akka lwelha ɣur-s, d akken yura-d yiwen akkenni umagrad neɣ aḍris deg usebter-ines n Facebook s wazal-is, yewwi-d lwelha, nniɣ-as d ulaqrar, nruḥ akkenni ad t-id-nselleḍ, ad ɣ-t-id-yessefhem s teqbaylit, s tutlayt-nneɣ. D aḍris imu isemma, isemma-yas Kabylie, quel combat doit-on mener? Ma zemreɣ ad t-id-iniɣ ɣer teqbaylit, tamurt n Yiqbaylit, d acu umennuɣ d ulaqrar ad neddu deg-s, akka kan tasuqelt-inu. Waki d Mass Yanis Benamar, akka i wen-d-nniɣ, d anelmad di tasenselkimt neɣ l'informatique di tesdawit n Bab Zewwar di Lezzayer Tamanaɣt. Ad s-iniɣ i Yanis, azul fell-ak a Yanis. Azul fell-ak a Dda Racid, azul akk widak i ɣ-d-yettwalin. Ad d-iniɣ tanemmirt i TQ5 i ɣ-d-iɛerḍen, tanemmirt ɣef leqdic akk i txeddem. Tettak i yal aqbayli d teqbaylit awal, ara d-yefk tiktiwin-is, ara tent-id-isegzi. Wa tili la diversité des opinions, ad awen-d-iniɣ tanemmirt, ad awen-rreɣ tajmilt tameqqrant. Tanemmirt a Yanis, akka, TQ5, akka i t-id-tenniḍ, ad tettak tagnit i yal aqbayli anda ma yettidir di rebɛa n tɣemmar n ddunit, u dakken yal tasuta, mačči d imeqqranen, d imecṭaḥ, d ilmeẓyen, d irgazen, d tulawin, ilmeẓyen, tilmeẓyin, i ken-icban, dɣa d kenwi i d azekka n tmurt n Leqbayel. I wacu akka xemmeɣ ɣur-k a Yanis, dakken iɛǧeb-iyi mliḥ, mliḥ umagrad i d-turiḍ, neɣ tawast, une contribution, mazal s-nsemmi akkaki, i d-turiḍ, tewwi-d lwelha-w, axaṭer tettmeslay-d akka ɣef uzekka n tmurt n Leqbayel, axaṭer d azekka-nwen daɣen, d azekka-nneɣ yakk, ladɣa kenwi ilmeẓyen, a wid yufan ad t-id-nsers, ad nsers tamurt-nneɣ gar ifassen n ugar ad tt-iselḥun, ad tt-iẓaẓen ar zdat. Lwelha-w, aseqsi-w kan amezwaru ɣur-k, Yanis, dakken, a wi yufan ad ɣ-d-tiniḍ amek i tufiḍ dakken Leqbayel, d acu-ten imennuɣ neɣ imennuɣen, neɣ i wacu, d acu-ten imennuɣen i tettawi akka tura tmurt n Leqbayel, akka tura, neɣ ma zemreɣ ad t-id-iniɣ s tefransist, comment tu as trouvé que la Kabylie doit mener tous les combats? Yakk imennuɣen i yettilin, yakk d tamurt n Leqbayel i t-irefden ɣef uɛrur-is neɣ zdeffir-s. D taɛkemt ẓẓayen fell-as, tewwi-ten yakk, a wi yufan ad ɣ-d-tfehmeḍ d acu ara d-tiniḍ. Acu i d-isfaqen ar wannect-a, a Dda Racid? Ass-a nettwali amek i ttxemmimen medden, amek i ttwalin medden timsal. Yella yiwen, ad ak-yini, tamurt n Leqbayel ilaq-as ad tesɛu awanek, un État, s wamek d tinna ara d-yefken kullec. Yella wayeḍ, ad ak-yini, tasertit-a yakk d timussa, nruḥ kan, ad nxemmem mouvement associatif, ad nessizdig iberdan, ad nxemmem tidles, ad nxemmem winna. Nekki, d yiwen am nekki, icba-yi-d Yillu, icba-yi-d Ṛebbi, i wakken ilaq ad ten-nexdmet akkit. Nesɛa, i tmurt n Leqbayel, nesɛa irgazen n yidles, nesɛa irgazen n tmusni, nesɛa irgazen n tsertit, nesɛa irgazen n tutlayt. Iwacu ur nezmir ara ad ncuḥ ɣef yiman-nneɣ? Nezmer ad d-nefk mkul aḥric, mkul aḥric, mkul aqbayli neɣ taqbaylit, ad tefk uḥric i tezmer, wa d-ifk tutlayt, wa d-ifk idles, wa d-ifk i wakken, d axaṭer tura ma d-nini ad nebnu tamurt n Leqbayel, mačči s wawal kan, s uxeddim, ilaq ad s-d-nɛeyyi i uzekka-nneɣ. Mačči d wayeḍ ad t-id-iɛeyyin deg umkan-nneɣ. Nekni xemmeɣ, ufiɣ-d belli tamurt n Leqbayel, atan tutlayt-nneɣ, atan tebda tettruḥu, ad nkemmel, mačči tebda tettruḥu, ma ur tt-neḥriz ara nekni. Ma nettɛassa ad yali wass belli, arma yuli wass belli nesɛa awanek ara tt-nexdem. Sya ass-nni wissen ahat ma teqqim. Nesɛa idles atan daɣen, atan tikli taɛerbubt tineslemt, atan tebɣa ad d-tger iẓuran, ilaq ad d-nger iman-nneɣ, i wakken ad d-nefk i wumi nezmer, i wakken ad d-neḥbes annect-a, i wakken ad neḥrez ayla-nneɣ. I wanect-a, yeɛni, ufiɣ-d belli ilaq uriɣ-d aḍris-agi wakken ad nwelli Iqbayliyen f wayen ilaq ad xedmen. Tanemmirt, Yanis, di tawasa-agi-inek, neɣ di la contribution-agi txedmeḍ, truḥeḍ akkaki, tesmektaḍ akkaki, amek i qqaren s tefransist, les faits historiques, neɣ d asmekti umezruy, wi yufan ad d-tiniḍ i wacu i txedmeḍ asmekti-agi, neɣ le rappel historique-agi. Akken neqqar nekni s Yiqbayliyen, ma ur teẓriḍ ara ansi d-tekkiḍ, werǧin ad teẓreḍ sani tettedduḍ. Ass-agi, ma nettwali, ur nezmir ara, ilaq ad nẓer ansi d-nekka. Ilaq ad nẓer amezruy-nneɣ, d acu tesɛedda tmurt n Leqbayel, d acu teɛteb, d acu iɛeddan fell-as, d acu teddem. Ad d-nesmekti belli tamurt n Leqbayel tella d tamunant, indépendante. C'est en 1955 qu'elle a perdu sa souveraineté. Ad d-nesmekti belli d nutni d imezwura, belli d nutni d imezwura i yekkren ad innaɣen ɣef tlelli, d nutni i d-isnulfan Itri n Tefriqt Ugafa, l'Étoile nord-africaine, ad sdaklen Tafriqt Ugafa, ara d-awin tilelli i Tefriqt Ugafa. Ad d-nesmekti Iqbayliyen, d acu sɛeddan, d acu sɛeddan Yiqbayliyen, belli katan widak umi ssawlen akken ad gren irebbi i tegmat, ad gren irebbi i tdukli, i wakken ad d-awin tilelli, d widak i sen-ifkan tiyita, i yecban Meṣṣali Lḥaǧ-agi, anda yerba, yebɣa ad irbu, yebɣa ad aɣ-ikkes tamaziɣt-nneɣ, yebɣa ad aɣ-ikkes taqbaylit, yettwali-tt belli c'est une menace, c'est une atteinte à l'unité nationale, d tutlayt-nneɣ, teqqel-asen c'est une menace. Nettwali, ilaq ad d-nesmekti daɣen 49. Ad d-nesmekti 49. Axaṭer akka, ma d-nini 49 aya, aṭas i t-itteffren. Uma d isertanen-nneɣ, ma t-id, qqaren-as ur t-id-iwala akk mdaḥ deg teqsiṭ. 49 bɣan anda Iqbayliyen, d Iqbayliyen. Faut pas dire ur d-ikkir ḥedd nniḍen. D Iqbayliyen i iruḥen, nnan-as ad nessers, ma ulac tamaziɣt, ma ulac tamaziɣt, ma ulac, si on n'a pas tenu compte des diversités culturelles et linguistiques dans notre pays, on ne va pas réussir, on va pas réussir à unifier le pays. On va, ur nezmir ad nesdakkel tamurt, tamurt ulac, lameɛna ẓran-ten am akken wi yebɣan ad bḍun, wi yeqqar semman-asen des barbaro-matérialistes, semman-asen des barbaro-matérialistes, xedɛen-asen, cemten-ten, swesxen-ten. Winna n Mulud At Mɛemmer, yessufeɣ-d adlis, La Colline oubliée, Tawrirt yettwattun. Ulac acu d-sebbaben ara fell-as. Ḥmed Ṭaleb Ibrahimi, yebɣan akka d-awin, xemsa d wid leɛḍil, isisni, d aǧernan-is, d aǧernan-is, Le Jeune Musulman, anda i wili les articles, nnan-as, Mḥemmed Yusuf Saḥli, nnan-as, Mulud Mɛemmri, il est accusé d'avoir la protection d'un maréchal, d'un maréchal français. Bɣan ad cemten Dda Lmulud. Mulud, bla nettu ayen ixedmen deg Ɛebban Remḍan, deg wiyaḍ, tafsut n 80, acu teɛna tmurt n Leqbayel, wakken f Lezzayer-agi, ar wanda i newweḍ ass-a. Tafsut n 80, tekker tamurt n Leqbayel, tafsut n 80, tekker-d i wakken ad tawi tugdut i Lezzayer. Nnan-asen, c'est des agents de CIA, sserɣen Leqran, bɣan ad bḍun tamurt, u 89, après l'ouverture démocratique, le FFS, le RCD, le FFS, le RCD, nemmeɣ kan dinna, deg tmurt n Leqbayel, ndewwir kan dayi. Umbeɛd, nekkni nuɣal nettemyuččay wagar-aneɣ dayi, nutni deg berra msefhamen. Dduklen ar yiwen ukabar, d aniwa d lfis. Anda lvuṭ, tifranin 91, tamurt n Leqbayel tvuṭi pour la mouvance démocratique, gar le FFS d RCD. Ayen i d-iqqimen, iwet lfis, mačči ṭaḥ akka d lɛafalan. Tura annect-a, tura ilaq ad d-nesmekti, ad d-nesmekti Iqbayliyen. D acu i ilaq? Ad d-nesmekti Iqbayliyen, ilaq libtiyi, ilaq ad ten-yissin, yal Aqbayli d Teqbaylit ad ten-yissin. Ad tẓer, yeɛni, acu tesɛa tmurt n Leqbayel, d acu, i wakken ad ẓren d acu i ilaqen, i wakken amek ara ddun ar zdat. Tidet, a Yanis, ferḥeɣ aṭas imi akka kra n ilmeẓyen d ulaqer ad issinen ansi d-nekka, akka i t-id-tenniḍ, bac kan ad nẓer s anga ara netteddu ɣer zdat. Axaṭer win ur yessin ara amezruy, ur t-yessin ara s anda iteddu. Ilha mi d-tebdiḍ akkin, i ɣ-t-id-yewwi tedwilt akked Bahya Amellal, ma twalam-tt-id, d akken Ifransiyen, tamhersa tafransist, mi s-tefka tamhersa taṭurkit, isem-is tisura n tmhersa tbeddel afus si Ṭṭurk Fransa di 1830. Akka i tettwalim akka, ad wen-xedmeɣ lkarṭa-yagi neɣ lmap-agi i tettwalim, quelques années kan après 1830, twalam belli le nord de l'Algérie teṭṭef-it Fransa, ḥaca yiwet akken n trou, la Kabylie, ur teṭṭif ara. Acku 27 iseggasen mbeɛd i tekcem Fransa ar tmurt n Leqbayel i yellan imiren d timunent, yeɛni indépendante, wacaki mi t-id-tsemmeḍ, dɣa le destin fait que dayen nuɣal nekcem tmurt n Leqbayel, tekcem di Lezzayer, maɛlic, maca yeḍra-d wayen yeḍran, yak akellex i d-yeḍran, si l'étoile nord-africaine, Messali Lḥaǧ, amek i ɣ-ikellex, la crise berbériste, wwḍeɣ-d alamma Ṣṣumam, Ṣṣumam 63, ha tettuḍ 63, acu i yeḍran d tawaɣit, alamma 2000, ama d 80, 2001. Donc, aṭas i yuɣen tamurt n Leqbayel, Leqbayel meskin, toujours, ibeqqu toujours i wakken ad isemɣer ahat, isem-is, ad isemɣer tamsalt i wakken ad nemlil autour d'un idéal kabyle, yeɛni ad tili, maca wwin-aneɣ, Lezzayer tewwi-aɣ, s anga tewwi akka, ami nuɣal nesruḥ tutlayt-nneɣ, nesruḥ iman-nneɣ, l'esprit-nneɣ iruḥ-aneɣ, tura d ulaqrar, atan Iqbayliyen d ayen i yelhan, bdan akk aseqsayen iman-nsen, d acu i tezmer tura tmurt n Leqbayel, amek ad tili azekka-ines. Waki d acu-agi i d-yewwi ameslay di tawast-inek. Tura, Yanis, ad d-tiniḍ, ma tzemreḍ ad tzegziḍ neɣ ad tfehmeḍ amennuɣ asertan, d ulaqrar tamurt n Leqbayel ad teddu deg-s, neɣ le combat politique que doit mener la Kabylie, d acu-t? Le combat politique que doit mener la Kabylie, il faut beaucoup d'intelligence, il faut beaucoup de lucidité daɣen. Ilaq ad nefru akken llant kan. Ass-agi, nettwali tamurt n Leqbayel tettbujay. Voilà, la première des choses, la première condition, belli pour entamer une quelconque démarche, il faut d'abord cesser les invectives, les insultes, les polémiques stériles. Axaṭer rregmat-agi, atan aṭas, atan ussan-agi, nettwali aṭas n rregmat, n ucemmet, wa s-iqqar wa Iqbayliyen service, wa s-iqqar wayi, wa s-iqqar wa séparatiste, wa s-iqqar kečč raciste. Ay atmaten, ilaq ad neḥbes ayagi. Axaṭer annect-a ass-a d rregmat, izmer azekka ar tawi wayen nniḍen. Ihi d lawan ad d-nger tirebbi i umeslay, i leqder, anda, parce qu'on peut pas y avenir, on peut pas y avoir un avenir pour la Kabylie dans un climat d'hostilité. Climat d'insulte, un climat de diffamation, un climat d'invective. Il ne peut pas y avoir une issue. Tella tifrat ma llant rregmat. Wa d iḍelli wa. Tura, tamurt n Leqbayel, il y a beaucoup de structures politiques. Ataya le FFS, le RCD, le MAK, le RPK, le RK. Tura neqqar aṭas qui utilisent cette idée. Anda k-yeqqar tamurt n Leqbayel tesɛa une richesse politique, tesɛa une diversité d'opinion. Lameɛna, ma la diversité d'opinion aya ur tessaweḍ ara. Nekk ttwaliɣ la richesse politique, elle nous affaiblisse plus qu'elle nous renforce. Elle est contre-productive. Tebḍu-yaɣ akter wayen i tesdakal. Akka ad ak-yeqqar wayeḍ, la solution, chacun milite pour son idéal dans le respect. Anda l'idéal? Anda l'idéal? Ad k-yeqqar tugdut. Tugdut a gma, tugdut i Iqbayliyen d Teqbayliyin. Tugdut. Tugdut, melmi i ttmeslayen medden ɣef tugdut? Ttmeslayen medden ma tesɛa tamurt, ibeddu wanek-ines, l'état-ines, beddent les institutions-ines, s wamek imir-nni nezmer, wa de gauche, wa de droite, socialiste, social-libéral, ad ilin, ad tili beaucoup de différentes opinions, de différents courants. Mais tura, d acu tesɛa tmurt n Leqbayel? Ur tesɛi kra akk. Atan nesɛa les APC qui sont soumis à la daïra, les APB qui sont soumis à lwali, lwali qui est soumis à la régence d'Alger. Atan les élus locaux n'ont aucun pouvoir, n'ont aucun pouvoir. Donc on ne peut pas parler de démocratie. Tura, iwweḍ-d lḥal anda chaque personnalité politique, chaque tendance politique, iwweḍ-d lḥal tamurt n Leqbayel ad teddakel, ad nesdakkel ifadden. Ad nesdakkel ifadden. D acu, d'abord, on discute. Ma nger tirebbit déjà, umeslay. Nmeslay gar-aneɣ, c'est déjà beaucoup. C'est déjà, c'est un pas. Déjà, parce que à chaque fois qu'il y aura débat, l'extrémisme et le radicalisme reculent. Xaṭer chaque fois d-nsers timsal, rregmat ttenqasent, aḍellu aya acemta yettenqas, l'extrémisme yettenqas, ad nger winna, ad yili umeslay. D'abord, ce qu'on est, d acu-yaɣ nekkni, d acu-yaɣ, d acu-yaɣ, d acu-yaɣ nekkni s Yiqbayliyen, d acu-yaɣ, d acu-yaɣ ma mačči d aɣref nekkni. Si nous sommes pas un peuple, si nous formons pas un peuple, d acu-yaɣ? Umbeɛd ma nemsefham lik d agdud nekkni, ay neẓra, tura d-nenna agdud yeḥwaǧ, agdud, yal agdud, Yidir, yal agdud yeḥwaǧ tilelli. Akka i s-yenna Yidir fell-as talwit. Umbeɛd tura, umbeɛd on va comparer, on va nxemmem des stratégies, des stratégies comment, des stratégies de lutte, on va adopter des méthodes de lutte, on va élaborer un consensus kabyle. Ara d-isbedden, ara d-yawin tamurt, ara d-isuffɣen tamurt n Leqbayel dans cette impasse politique i tella akka tura. Nekkni, d aya kan. Bon, umbeɛd tura, parce que yerna même la structure de l'État, tura la structure de l'État algérien ne répond pas, ne répond pas aux réalités kabyles, sociopolitiques kabyles. Si zik tamurt n Leqbayel tebna s taddart, taddart i d tamurt n Leqbayel. Umbeɛd, tura avec le système jacobin, système jacobin ur yeqqin ara akk, ur yezmir akk ad yemyager d tmurt n Leqbayel. L'APC tebna f taddart, c'est des institutions. On va, nezmer ad nruḥ tura, ad nruḥ ad neddakel. On va parler des institutions ara d-ibedden azekka, la forme de la Kabylie. Amek ad tebdu tmurt n Leqbayel, amek ara nessiweḍ, amek ara, déjà aql-aɣ dans une phase de répression. Atan ttawin-aɣ ilmeẓyen, ṣṣbeḥ tameddit, neṭqeḍ-d akked menda. Ulac win i iḍemnen iman-is dagi. Atan gma-tneɣ Lwennas Ḥemza atan wwin-t, Ǧamal Azaɛim, Sufyan Babasi, Xaled Tazaɣart, atan akk di leḥbes. Atan ar ass-a, yeɛni, ur d-nufi ara amek ara ad ten-nɛiwen. Aql-aɣ nxeddem kan, la seule chose i d-nufa, c'est d'exprimer des solidarités dans les réseaux sociaux. Donc, il faut, tura ma ur nemlal ara ass-a, ma ur neqqim ara ass-a, ma ur neddukel ara ass-a, ur ẓriɣ ara melmi ara neddakel. Laxaṭer atan amezruy, d win ara iḥasben, l'histoire nous jugera. Ass-a neɣ azekka, ma ur neddukel ara ass-a, ur ẓriɣ ara melmi ara neddakel. Donc, ilaq ad nesdakkel. On va élaborer une charte, un consensus kabyle. I nezmer ad nemlil, par exemple, ur d-teqqar ara tura ad nemlil, ad nesɛa ma nemlal-d ass-a ɣef timanit, ɣef l'autonomie. C'est pas seulement nemlal-d kan ɣef l'autonomie. Donc, dayen tefra. Nezmer ad nemlil ass-a ɣef lḥaǧa, azekka ad nɛeddi ar wayen nniḍen. Il faut un combat intelligent, un combat intelligent. S tḥerci. Mačči la politique des slogans, leɛyaḍ-nni kan, ur nessiwiḍ ara. Il faut qu'il y aura des spécialistes, amek, tiḥerci, wa tt-id-yini akka, wa tt-id-yini akka. Qu'est-ce qu'il faut éviter daɣen? Parce que nous sommes face à un pouvoir algérien. Ur iṛḥem ara. Qu'est-ce qu'il faut éviter? Amek ad nruḥ s talwit, s umennuɣ n talwit, amennuɣ asertan, amek ara nessiweḍ la voix kabyle, amek ara nessiweḍ acu yebɣa uqbayli ass-a, amek yebɣa ad yidir uqbayli, amek ara neqneɛ iqbayliyen, amek ara, comment émerger une conscience kabyle. Amek as-yini uqbayli, ilaq kečč tesɛiḍ awal, ilaq-ak uwanek. Awal-iw, atan, ayen yebɣa ad d-iniɣ deg umennuɣ asertan. Tanemmirt, tanemmirt a Yanis. Twalam wid i d-yettwalin TQ5, tadwilt-agi, d akken wagi d tiɣri, d tiɣri, neɣ ma t-id-nini, d SOS n ilemẓi aqbayli, ikufer, ikufer, acku teggumma, akkaki, neggumma ad nbedd, xersum akken meqqar s tṛumit le SMIG, le SMIG, i wakken ad nmuqel azekka n tmurt n Leqbayel, ad nekkes akk tuḥsifin, ad nekkes akk ayen akk i ɣ-ittruẓun, ccḥani-yaki, wa yekreh wa, waki, mačči bac akken ad nefk timsirin, la moralisation, neẓra belli mačči aṭas i ḥemmlen la moralisation, maca d ulaqrar, l'élite intellectuelle i t-id-iqqar gma-tneɣ Yanis, kabyle, ladɣa l'élite i yellan deg wannakin n tsertit, neɣ d wigad i yellan deg uḥric-agi n leqraya, ad msefhamen ɣef le SMIC xersum, i awen-sbeddet les institutions, neɣ ladɣa l'éducation, akken i t-id-neqqar yal ass, l'éducation c'est très important, parce que ça, yettazzal lweqt, nitni ad rebḥen lweqt, nekkni aql-aɣ nesruḥuy seg umennuɣ-agi, deg usefhem ur nessefham ara kif gar-aneɣ, d ulaqrar, nekkini umneɣ belli ad d-yas wass, yukan ad nefk afus gar-aneɣ, i wakken ad ndipasi akk acu i ɣ-ibeṭṭun, i wakken ad nruḥ ad nmuqel ayen izemren ad ɣ-ijemɛen. Waki, nekkini umneɣ yis. Tura, a Yanis, tawast-agi-inek tesɛa azal aṭas, aṭas, acku ur teǧǧiḍ ula d yiwen akkaki n teɣmert, ula d yiwet tiɣmert, tmeslay-d f aṭas n leḥwayeǧ nniḍen, ladɣa ayen icudden ɣef talakt n tmurt n Leqbayel, ɣef umihi asneslem neɣ le danger islamiste, tmeslay-d ɣef umkan n tmeṭṭut taqbaylit i tmetti, tmeslay-d daɣen ɣef usnegmu n tutlayt-nneɣ, le développement de notre langue, daɣen ɣef twennaḍt, l'écologie, l'environnement n tmurt n Leqbayel. Ad s-nruḥ yakk yiwet yiwet, a wi yufan, soit s-nruḥ yiwet yiwet, neɣ ad ten-id-nini akka s umata, d acu bɣa ad d-tiniḍ deg wannect-agi yakk, ladɣa ad tt-id-nebdu s talakt, la laïcité, akked umihi asneslem neɣ le danger islamiste. Acu i d-tenniḍ di tawast-agi-inek? Axaṭer mačči aṭas i tt-iɣran, u daɣen a wi yufan ad tt-id-tfehmeḍ i wigi akka d-yettwalin s teqbaylit. La laïcité, le danger islamiste. Certes qu'il y a un danger islamiste en Kabylie. Axaṭer atan mačči deg wass-a. Seg wasmi yessus udabu-ayi, seg wasmi 62 ar ass-a, le danger islamiste existe en Kabylie. Mais d'abord, d acu i ḥemmleɣ ara nekki, quand c'est le populisme, la démagogie qui yeqqar tamurt n Leqbayel, la Kabylie est laïque. Nekki, je vois que la Kabylie n'est pas laïque. Laxaṭer ass-a yeqqel ur nezmir ara ad nehḍer i medden ɣef la laïcité. Dik ad d-nini ɣef la laïcité, ad k-ttbibent-ayi, tkeffreḍ i ubrid, tettwaɣeḍ. Donc, teqqel la laïcité, surtout cette nouvelle génération, d kra anda ssarden-asen allaɣ-nsen s ddiyana-agi, ssarden-asen allaɣ-nsen avec l'islamisme. Teqqel la laïcité, c'est un péché humain. Teqqel am akken c'est un crime, la laïcité. Illa tura, ilaq ad d-nessefhem i medden. Tasuta-ayi tamaynut. Atan l'école algérienne, l'école algérienne atan d tin i d-issuffuɣen des militants islamistes, ce n'est pas celle qui forme des citoyens. Elle forme des militants islamistes. Ma ur d-ngi ara nekkni iman-nneɣ, ad d-nessefhem la laïcité-ayi, azekka nezmer ad une génération plus islamiste, mi d tama akkin-a. Tura, la laïcité-ayi, nella neqqar zik, la laïcité, tga-d akken tajmaɛt n Leqbayel. Tajmaɛt n Leqbayel, elle n'est pas laïque, elle n'était pas laïque, contrairement à ce que le disent certains. Elle n'était pas laïque. Elle n'était pas non plus aussi islamiste. Ur telli ara d talayt, ur telli ara d tasneslemt, amek i s-qqaren. Mais il y avait une séparation souple de la politique et de la religion. Mais tura, il faut la moderniser de plus en plus. Il faut la moderniser de plus. Ad s-nefk, ad teqqel plus laïque, ad teqqel avec la laïcité authentique. Tura, la laïcité, déjà, c'est d'abord, il faut faire la comprendre aux gens. Ilaq ad tt-nessegzi i yimdanen. I tsuta, ad nexdem un travail de pédagogie. Ad nessefhem medden deg yexxamen, xaṭer ma neqqim akken susmet, avec l'école algérienne, atan ad yeḍru leɛǧeb. La laïcité, ad s-nini, c'est de préserver l'espace public et l'institution publique de l'envahissement religieux. T'as le droit de croire à ce que tu veux. Tzemreḍ ad tamneḍ s wacu k-yehwan. Tesɛiḍ azref ur tettamneḍ ara. Tesɛiḍ azref d'adhérer à une religion. T'as le droit de renoncer. Tzemreḍ ad tkecmeḍ ddin i k-yehwan. Tzemreḍ ad teffɣeḍ, c'est ta liberté. Teɛna-k kečči. Teɛna-k kečči. Mais à condition que ta religion, quelle que soit ta religion, elle doit être une religion de tolérance. Elle doit être compatible avec la démocratie. Elle doit être compatible avec la modernité. Elle doit être compatible avec les valeurs de la République. Parce que la religion, c'est les sources des conflits. Aṭas i yenɣan wayeḍ, aṭas i yenɣan yiwen ɛlaǧal n les conflits religieux aya. Akken teḍra deg Lubnan, deg Liban. Mais il faut, pour faire face à ce danger, il faut préserver l'espace public et l'institution publique de ddin ilaq ur d-ikeččem ara ɣer l'espace public, neɣ les institutions publiques. Moi, j'ai mentionné un point sur la laïcité ouverte. La laïcité ouverte, c'est une arnaque, c'est une position anti-laïque. Parce que, axaṭer, wid yekkaten ddin-aya, ad afen une certaine légitimité dans l'espace public. Ad d-inin, c'est au nom de la liberté du culte. Ad ẓẓalleɣ, ad xedmeɣ une prière collective deg ubrid, ad xedmeɣ une prière collective zdaxel l'école. Umbeɛd ad d-ikker wayeḍ, ad d-yini d akrityan, au nom de la liberté de culte. Ad iruḥ ad k-iẓẓal, ad iruḥ ad k-d-isel. Umbeɛd, ça peut créer des tensions. Tezmer ad tecɛel. Donc, pour éviter tout ça, ddin ad teqqel, il faut la cantonner dans la sphère privée. La religion doit être cantonnée dans la sphère privée. Ilaq ad teqqel d agla-k, teɛna-k kečči, si tu l'imposes pas aux enfants, tu l'imposes pas à quiconque, ur txeddmeḍ ara la promotion. Donc, il faut, on peut, ça veut dire, ça, il faut, je pense, la Kabylie loin du sectarisme. Il faut la Kabylie de la modernité, la Kabylie de la démocratie, la Kabylie n tugdut, n tlelli, mačči n tin, tilelli teḥwaǧ yal yiwen. Akken yeḥwaǧ umdan aman, akken yeḥwaǧ umdan l'oxygène, yeḥwaǧ tilelli-ines. Ad ixtir ddin i s-yehwan, ad ixemmem akken i s-yehwa. Toutes les libertés qui existent, les libertés de culte, de pensée, de croire, de conscience. Ilaq yakk ad ilint, yeɛni, tayi ulac, ne sont pas négociables. Donc, c'est ça que je veux dire. Le danger islamiste, il existe. Ça veut dire, tura ad nehder f lḥirak-agi. Ad nehder f lḥirak-agi. Aṭas i yeqqaren tura la vérité n Rachad. Aṭas i d-yeqqaren belli Rachad, c'est une fiction. Le danger islamiste, c'est une fiction. D asnulfu i tt-id-snulfant. Ilaq ad neskiddib i yiman-nneɣ. Ass-a ma nettwali, ass-a ma nettwali tamurt n Leqbayel i yettɛeggiḍen iḍelli, anwa wigi d Imaziɣen? Tamurt n Leqbayel i yettsuɣun iḍelli, i yettcennun deg iberdan iḍelli, tuɣac n Ɛli Ideflawen, tuɣac n Ferḥat, tuɣac n Ulaḥlu, ass-ayi nettwali ad ttsuɣun Allahu Akbar Amir DZ, Allahu Akbar Karim Tabbou, Allahu Akbar Ziṭuṭ, Amir DZ Meɛtub Lwennas, même combat. Annect-a, il faut déclencher une alerte. Hein? Yeqqel Allahu Akbar. Des slogans, Allahu Akbar, des slogans de FIS, tamurt n Leqbayel, uɣen fkan iẓuran. Qqlen fkan iẓuran. Parce que, premièrement, c'est la mouvance islamiste i d-igan iẓuran. Deuxièmement, c'est parce que l'absence de la mouvance démocratique sont absents dans le terrain, ils sont pas dans le terrain. Les démocrates ont déserté le terrain. Ass-agi nettwala tamurt n Leqbayel yennuɣen contre les islamistes 84, 90. Tennuɣ did-sen, ass-agi nettɛeggiḍ deg tudrin n Leqbayel, ma kanc ɛelmani, ma kanc islami, kayen lɛiṣabat teḥkem, amek i qqaren akken. Ayagi d lɛar, nezmer ad d-nini akka-ya. Ma kanc ɛelmani, ma kanc islami, tamurt n Leqbayel. Les Kabyles doivent trancher leur combat. La Kabylie n'acceptera, il faut que, on n'a pas le droit de soumettre devant l'islamisme. Ur sen-nettak ara akk abrid, ur sen-nettaǧǧa ara akk abrid ad ɛeddin. Ur ttɛeddayen ara. Il faut faire face. Il faut créer une génération, il faut ad d-tali tasuta, l'islamisme n'a pas lieu d'exister en Kabylie, n'a pas le droit d'exister en Kabylie. Tayi, ilaq ad teddez, ad tebrez, ad teqqed, ad teḥlu. D wagi, akka i tella. Tanemmirt, a Yanis, nruḥ s aḥric wis sin, qbel ad ngerru, ɣef wayen icudden ɣef tmeṭṭut taqbaylit, tmeṣṣa ɣef la femme kabyle, d acu i d-tenniḍ deg-s, di tawast-agi-inek? Tura, la société kabyle, loin de la démagogie, de la complaisance, c'est une société patriarcale. Tameṭṭut taqbaylit, di lweqt-nni, tameṭṭut taqbaylit ar ass-a, nerra-tt kan i wember. Tura, on peut dire qu'on a un peu évolué. Nezmer ad d-nini atan qqlen tteffɣen, xeddmen. Mais nezmer ad d-nini tettwaɛzal. Tameṭṭut taqbaylit ur s-nefki ara tagnit i wakken ad tettekki i lebni n tmurt-is, ur s-nefki ara tagnit i wakken ad d-tefk tikti-ines deg taddart neɣ deg la communauté anda i tezdeɣ. Ass-agi, nwala des rassemblements deg tmurt n Leqbayel, on ne voit aucune présence des femmes dans les rassemblements qui se tiennent dans les villages kabyles, pas dans les villes. Mačči deg Tizi Uzzu neɣ deg Bgayet ville, neɣ deg temdinin, neɣ deg tudrin. Ad nxeddem des rassemblements, ur ḥeddren ara, xaṭer qqaren-ak c'est la tradition qui le dit, leɛwayed i d-yennan akka. Non. Il faut mettre fin à ce traditionnalisme, à ce conservatisme qui oppose au progrès. Tameṭṭut taqbaylit ilaq ad tettekki. Llant tidak yettekkin, ur neqqar pas mettre tout dans le même sac. Tameṭṭut taqbaylit yettekkin, sɛant tilelli-nsent, ils ont défait la société, ass-a ad asent-nerr tajmilt. Mi llant lxalat, ar ass-a mazal ttwaɛezlent. Tura, zik, tajmaɛt n taddart, qqaren, Albert Camus, la Kabylie, c'est une loi démocratique plus que la démocratie de l'Amérique en Kabylie. Xaṭer tajmaɛt n taddart tella tugdut, yella ṛṛay, ttaken awal, ttaken nnuba i wawal, wa d-yini, wa d-yini. Mais je vois que tugdut-nni, elle était ségrégationniste. Parce que quand on voit l'absence des femmes dans les comités de village, nettwala belli il y a un peu de discrimination. Ur sen-nefki ara. Nekki, je crois pas tidak-nni, nettcawar-iten seg uxxam. Yakk sidi ɣur-i nekki, d tikerkas kan. Tameṭṭut taqbaylit nerra-tt i uhember, après, on la glorifie. On la glorifie, nessalay-itt i wakken ad nruḥ ad tt-nejmeɛ deg uxxam. Tameṭṭut taqbaylit tɛedda i leɛnaya. Ma mmi-s d izem, yemma-s, baba-s, ma d mmi-s, ma aqcic, ma i qqaren akken, ma argaz d izem, yemma-s d tasedda. Non. Wakken-nni, tayi, ɣur-i nessexdam-itt i wakken ad tt-neḥbes, i wakken ad tt-nerr kan d nettat, ilaq ad d-tṛebbi aqcic, ma tettwaɣ la société, tettwaɣ tmetti, ad tt-nerr fell-as, ma teqwem ad tt-nerr fell-as, alors nettat i yettɛebbin kullec. Non, tameṭṭut taqbaylit ilaq ad tili am argaz. Qqaren akken argaz, tameṭṭut ad d-nḥili tamurt. Ilaq argaz, tameṭṭut ad ttekkin deg lebni n tmurt n Leqbayel. Tameṭṭut n Leqbayel ilaq ad tesɛu tilelli-ines. Tameṭṭut n Leqbayel, il faut mettre ça, il faut que chaque Kabyle mette ça dans la tête, que la femme kabyle n'est pas une mineure. La femme kabyle, avant son statut patrimonial, elle est une citoyenne. Tuklal akk izerfan-is. Akken tebɣiḍ ad teffɣeḍ kečči, ad teffeɣ nettat. Akken tesɛiḍ awal ad d-tiniḍ kečči, ad d-tini daɣen nettat. Tayi ilaq ad tt-yefhem yal yiwen deg-neɣ, yal yiwen deg-neɣ ilaq ad tt-yefhem. Tameṭṭut taqbaylit teḥwaǧ ad tesɛu tilelli, ad tili d tilellit, ad tettekki deg lebni-ines n tmurt-is. Tura ad nruḥ dinna neqqar, ad nesɛu un État kabyle kan, ad nefk i ddewla, ilaq tura la démocratie se construit, ne se revendique pas, elle se construise. La démocratie, on la construit, on la demande pas, nbennu-tt, mais la liberté, elle s'arrache, la démocratie, on la construit, la démocratie se construit. Ilaq nekkni ad tt-nebnu tugdut-agi, ad nefk i yal yiwen awal, tameṭṭut ad tefk awal, ad tesɛu izerfan-is, argaz ad yesɛu izerfan-is, akken ad yesɛu argaz, ad yesɛu tameṭṭut. Tura tameṭṭut daɣen, yeqqar c'est une mineure, ur tezmir ara, elle est faible, d lekdeb. Akka qqaren ur tezmir ad texdem, les métiers dits masculinisés. I neqqar akka lexdayem n wergaz n lebni akkit. Ad zemrent ad xedment, nsent timɣarin n zik, neqcent, bennunt, xedment xir yergazen. Donc, tameṭṭut tezmer ad texdem, tezmer ad d-tefk, il ne faut pas la bâillonner. Ilaq ara ad tt-neḥbes, ilaq ad as-nekkes awal, ilaq ara ad tt-nger i yixxamen. Tameṭṭut taqbaylit, d tin ara ad yilin, d tin ara d-yefken awal-is, d tin ara yilin d tilellit. On veut pas une Kabylie sexiste. Une Kabylie des Kabyles, de tout le monde. Mačči tamurt n Leqbayel n yergazen, tamurt n Leqbayel s yergazen-is, s tlawin-is. Akka. Tanemmirt, tanemmirt, a Yanis. Yanis, ur qqiment-d kan snat tenqiḍin, neffu yes-s. Tazwara ɣef ayen icudden ɣef tutlayt taqbaylit. Amek i tettwaliḍ le développement-ines, le développement n tutlayt taqbaylit? Taqbaylit teqqar ur tewwiḍ sani. Tewweḍ, win yessnen tamurt n Leqbayel tettaweḍ ar wanect-agi, ass-a nwala imusnawen ssawḍen s umennuɣ i d-neǧren imezwura, ssawḍen am ffɣen-d idlisen s teqbaylit, ffɣen-d, zik ma tɛad kečč tecfiḍ, nekk ur necfi, nekkni meẓẓiyit, ad nehder taqbaylit, t'as pas le droit, ur nesɛi ara ula d azref akka ad nmeslay s teqbaylit. Tura nuɣal tteffɣen-d idlisen s teqbaylit. Mais il ne faut pas, mais ilaq mazal axeddim. Tura nga tiɣri i widak, les spécialistes, les linguistes kabyles, widak i yeɣran taqbaylit deg tesdawit. Iselmaden, neɣ iselmaden n tmaziɣt, qqaren n tmaziɣt. Ur ilaq ara axeddim-nsen ad yeḥbes les horaires de travail-nsen. Ilaq ad, il faut qu'on se construise des groupes, ad nesbedd igrawen, ara d-nesnerni tutlayt, ara tt-isseddun ar zdat. Taqbaylit teḥwaǧ axeddim, teḥwaǧ axeddim. Mazal teḥwaǧ tutlayt n teqbaylit, mazal teḥwaǧ axeddim, mazal teḥwaǧ leqdic. Ama imyura iqbayliyen, ilaq imyura iqbayliyen ad d-gren daɣen iman-nsen, nekkni ad nẓer, ad nwali, ad nruḥ ad nettaru s teqbaylit, ad d-nessufeɣ idlisen, xaṭer tutlayt ma ur tettwaru ara, ad tenger. Tutlayt, d acu tt-id-yettaṭṭafen? Tamurt n Leqbayel, d acu tt-id-yeṭṭfen ar ass-a? Lukan am udabu, ayen tt-isengren, tt-id-yeṭṭfen d imyura-ines, d icennayen-ines. Ass-a, ilaq ad d-tlal tasuta tamaynut, nekkni, am yecban nekki, wiyaḍ akkit, ad ttarun, ad d-tlal tasuta n icennayen, ad d-tlal tasuta n imedyazen, i wakken tamurt n Leqbayel, pour la promouvoir, ad d-tlal tisutiwin nniḍen, imusnawen, qui vont le développer, qui vont la, ara tt-isnernin, ad nessiweḍ. Mais il faut pas tomber dans, acu k-yeqqar, le piège-nni. Nekk ak-yeqqar, on va, acu tettmeslayem s tefransist. Tafransist d une autre langue. Tutlayt-nneɣ tafransist. Tafransist d agla-nneɣ. Asmi taqbaylit tettwaɛzel, bɣan ad tt-snegren, tafransist i tt-id-yeṭṭfen. Lukan mačči d tafransist, ur d-tella ara Tameṭṭawt Ɛemruc. Lukan mačči d tafransist, ur d-tella ara Mulud Mɛemmri. La langue française, elle nous a été utile. Tɛawen-aɣ, tutlayt n tefransist, tɛawen-aɣ deg umennuɣ-nneɣ. Mais tutlayt n teqbaylit, ilaq, il faut travailler, il faut construire des groupes, ad nexdem, il faut avoir, je sais pas, ilaq chaque Kabyle a sa part de responsabilité. Laxaṭer ass-a, llan de ma génération, ccɣel-is kan ad iɣer, ad yawi l'année, ifuk fell-as. Mais il faut, ilaq ad nẓer belli tamurt n Leqbayel teḥwaǧ yal yiwen, yal yiwet deg-neɣ. Teḥwaǧ widak i yellan deg tmurt, widak i yellan deg berra n tmurt, imeẓẓiyen, imeqqranen, irgazen, lxalat. Teḥwaǧ yal yiwen deg-neɣ, yal yiwen i yezmer ad tutlayt n teqbaylit, widak i yezmeren ad tt-id-fken, zemren ad tt-id-fken. C'est d'une manière ara tt-igen la technologie. Là, on peut créer, aql-aɣ nesɛa les informaticiens, on peut créer des presses kabyles, des sites kabyles, des applications kabyles, des chaînes kabyles. Nezmer ad nexdem. Il faut y avoir, il faut juste ad tili la volonté, ad yili lebɣi. Uma nezmer ad nessiweḍ tutlayt-nneɣ ad tezdi lqedd-is. Ilaq ad tili akken teqbaylit-nni, ilaq ad nḥir akk fell-as. Kisina Ferḥa, taqbaylit-nni, wayen nḥemmel, ad tezdi lqedd amdar. Ilaq ad s-nefk akk azal, ad nesɛu lḥir ɣur-s, akken bɣiɣ ad d-iniɣ. D tidet, Yanis, aɣbel mačči di tutlayin, tutlayin akk llant, yeɛni, yukan, mačči d tutlayt n kra, neɣ kra, mi d agla-nneɣ ilaq ad tt-neḥrez. Ma kan tewwiḍ ɣef wawal n tefransist, tafransist, am teglizit, yakk lhat, ayen i d-yernun d aṭas, maca lsas d tutlayt-ik, akka i t-id-qqar yal ass, c'est très important, muqel aṭas les peuples, les pays du monde, l'enseignement, par exemple, ad tafeḍ des pays imecṭaḥ, ddem n'importe quel pays imecṭaḥ, mačči imeqqranen, ddem la Pologne, ddem la Slovaquie, ddem Malte, ddem la Turquie, ddem, ur sen-truḥ ara belli si le primaire arma d l'université sɣarin s tturkit, neɣ s lalbanit, neɣ s lpulunit. Ur tettruḥ belli l'anglais tif, maca fehmen belli amdan d ulaxra ad ikemmel akken i d-yetturebba, yetturebba s tutlayt-is, di lakul ma yekcem s aɣerbaz amezwaru, wis sin, lycée, à l'université, ilaq s tutlayt-ines kan ay ikemmel. Ḥaca ma yella terra tmara di le domaine de la recherche s l'anglais, winna d ṣṣeḥ, mais daɣen, acaki yal aqbayli, ilaq ad tt-igzu, ilaq ad tt-ifhem belli c'est très important. Xaṭer c'est un choc, aqcic amecṭuḥ aqbayli, ad irebbi ar jida-s, ar yemma-s s teqbaylit, jusqu'à 6 ans, bac ad iruḥ isem-is lakul s taɛrabt. C'est un choc. C'est pour ça que Bien sûr. Ma d-rebbiḍ mmi-k s teqbaylit, ad d-rebbiḍ yelli-k s teqbaylit, ad tceɛɛeḍ s lkulij, ad tceɛɛeḍ s uɣerbaz, ad tɣer s taɛrabt. Ilaq ad tɣer taɛrabt. Ça veut dire, ma mačči d tamhersa taya, ma mačči d tamhersa d acu-tt? Mais si ce n'est pas une colonisation, d acu-tt? Ayɣer mmi, ad neɣ, cuf, akken neɣ le programme scolaire dagi. Ad teɣreḍ 2 iseggasen imenza d taɛrabt irkelli. 3 iseggasen wis tlata ad teɣreḍ tafransist, wakken wis rebɛa ad teɣreḍ tamaziɣt, taglay. D acu, ma d leḥqer, mais il faut pas neqbel s leɛǧeb yecban wayi. Ilaq ara neqbel. Xaṭer acu, aql-aɣ, am akken cudden ifassen-nneɣ, ur nezmir ad nexdem kra. Ilaq, ass-a nebɣa ad d-nerr tiɣri i yiselmaden iqbayliyen, iselmaden, mačči kan wid n tmaziɣt. Il faut, ilaq, ager tura d kunwi, ḥiret akka ciṭṭaḥ ɣef teqbaylit-nwen, ḥiret akka ciṭṭaḥ. Amek tettwalam, kunwi d iqbayliyen, tesɣurayem s taɛrabt yerna tessusmem, ur d-tennim kra, umbeɛd truḥent les syndicats, ttrevendiquent autre chose, ttrevendiquent ayen i kent-yeɛnan kan, ama d salaire, ama d winna. Il faut pas, et je vois pourquoi un jour akka txemmem, ad s-yini, un enfant, il doit apprendre, ilaq ad yelmed s tutlayt n yemma-s. Il faut apprendre avec sa langue maternelle. Iwa, yeɣar tura, les chiots, ilaq Ayanis, c'est pour ça. Ayanis, ayen i d-tenniḍ d ṣṣeḥ. Acu tuɣal lḥal, ma tuɣal akka ttnaɣen iselmaden n teqbaylit. Amek? Ad ttnaɣen bac ad d-rnun des postes budgétaires i tmaziɣt. Netta ḥal, mačči d win i d aɣbel. Aɣbel, ma la tesseɣreḍ si le primaire, toutes les matières s taɛrabt. Wagi, c'est pas normal. Ilaq toutes les matières, am sciences naturelles, am lmaths, am lfizik, am yak, yak. Yes, voilà. Ilaq ad ɣren s teqbaylit, xaṭer ma yusa-d wannect-agi, d'un côté, ad tennerniḍ di teqbaylit, tu la développes, d'un côté, tu vas augmenter la masse salariale. La masse salariale, aṭas n chômage i neqsen, aṭas i neqsen chômage, aṭas iselmaden ay yili, mačči ḥaca les 4 neɣ 5 tmaziɣt ad chaque année, yerna s uḥawet. Ad tegger ciṭaḥ, ciṭaḥ, kiki les postes budgétaires. Oui, oui. Tu vois? Yerna xamen lɣaci. Bah, kan, ok, d'accord. Préciser un point, parce que mi d-qqareɣ, il s'agit pas dans notre combat, il s'agit pas d'enseigner le kabyle, c'est d'enseigner en kabyle. Ad nesɣer s teqbaylit, mačči taqbaylit, tutlayt taqbaylit kan. Bon, amezruy, acu t-nesɣuray s teqbaylit? Nesɛa amezruy-nneɣ, nesɛa amezruy-nneɣ. Ayɣer ass-a aqcic aqbayli ur yesɛi ara azref ad yissin tafsut n 80? Ass-a, nekk asmi lliɣ deg tesnawit, di lycée, nxeddem chaque année le 20 avril, 20 di avril, ur ẓriɣ ara d acu-t 20 avril, mi kecmeɣ s tesdawit belli ẓriɣ-t. D acu-t? Nwiɣ belli d amagger n tefsut neɣ d acu-t. Iziɣ nniḍen, ayen nniḍen. Acu ayɣer aqbayli ur iɣar ara Mulud Mɛemmri, ur iɣar ara Meɛtub Lwennas, ur iɣar ara Sliman Ɛazem, ur iɣar tafsut n 80, ur iɣar ara tafsut, ur iɣar tafsut taberkant, ur iɣar ara ɣef le boycott scolaire. Llan Yeqbayliyen ɛlimen belli. Non, plus loin que ça, plus loin que ça. Ur iɣar ara Massinissa, ur iɣar ara Jugurtha, ur iɣar ara Dihya, Aksel, Faḍma n Sumer, Lmexrani, Ccix Ḥeddad. C'est pas normal. Ad neqqar wiyaḍ, ad neqqar, isem-is, Ɛuqba ben Nafaɛ, Ɛmer ben Lɛaṣ, ad neqqar Amin Ɛebdelqader, Ḥmed Ben Bella, Hwari Bumedyen. C'est pas normal. Deg uɣerbaz n Lezzayer, ana d Hwari Bumedyen, Ḥmed Ben Bella, c'est des grandes personnalités. Ayɣer? Tamurt n Leqbayel ad tɣer amezruy n Daglas, ad tɣer amezruy-is, ad tɣer amezruy aqbayli s teqbaylit. Ameslay aneggaru, neɣ aseqsi aneggaru, a Yanis, newweḍ ɣer taggara n tedwilt, d tanqiḍt taneggarut i d-tewwiḍ di tawasa-agi-inek, la contribution-agi-inek, i yellan d tamerkantit, aṭas n leḥwayeǧ i yellan deg-s. Tanqiḍt taneggarut d tawennaḍt, ayen icudden ɣer twennaḍt, neɣ l'écologie, tmeslayeḍ ɣef twennaḍt di tmurt n Yiqbayliyen, a wi yufan ad d-tiniḍ d acu i d-tenniḍ deg-s. Tura, yeɛnan tawennaḍt n tmurt n Yiqbayliyen, yella un danger, yella un danger. Axaṭer ass-a, Tawennaḍt-agi ur tt-id aṭas, zeɛma ur tt-id-negri ara deg lbal-nneɣ. Tura, tawennaḍt-a, c'est la question de la nature kabyle est primordiale. Ilaq ad as-nefk l'importance ilaqen. Ilaq les hommes yeɣran l'écologie, l'environnement, agama i yeɣran tawennaḍt, i yeɣran agama, ad d-gren iman-nsen. Les communes, les régions timnaḍin, ad as-tini l'équilibre vert, il faut ad ilin des bons volontaires ara ad ixedmen tawennaḍt. Xaṭer atan tkemmel akka, atan les menaces écologiques rennun-d. Atan avec les incendies aya, times-aya i yettekkaren akka-ya, ccjer ulac, mais il faut, ilaq, tura nekki, je suis pas un homme d'écologie, mais ilaq imdanen, widak i yeɣran agama, ad d-gren iman-nsen, uma axi ad zdin iberdan-nneɣ, ass-a ula d iberdan-nneɣ fuḥen. Ad truḥeḍ ass-a ar Bgayet ad tettruḍ, ad truḥeḍ ad teṭṭerḍ Sidi Ɛic ad tettruḍ. D ay ɣur-neɣ kif kif, ulac tamdint taqbaylit i yezdin, ad tafeḍ akka zeddit, akka-ya. Ilaq, il y aura des bonnes volontés. Les élus locaux ont leur part de responsabilité. Yal amdan, la responsabilité, tayi, yeɛni tawennaḍt, yeɛni n tezdeg, la responsabilité n yal yiwen deg-neɣ. D ayen i zemreɣ ad d-iniɣ. Tanemmirt, tanemmirt. Akka kan ihi i d-nusa ɣer taggara n tseḍsut, tawast-inek, neɣ l'analyse de la contribution ki txedmeḍ s wazal-is, d tamerkant akka i t-id-nniɣ. Tura wi yufan ad d-tiniḍ awal-ik n taggara, a Yanis. Awal-iw n taggara, akka deux points ad d-rnuɣ. Tamurt n Leqbayel tesɛa une richesse ur sɛant ara tmura nniḍen, tesɛa mi neqqar iminigen, la diaspora, iɣriben. Widak-agi, il faut, yeɛni, zemren ad d-fken, ils sont plus que libres que nous, ils ont les moyens kter-nneɣ, sɛan allalen kter-nneɣ, sɛan tilelli kter-nneɣ, zemren ad d-fken. Yeɛni, ilaq ad nfak tinna, yiwen kan, widak i yellan deg Fransa, ad asen-neqqar, kunwi truḥem ɣer Fransa dayen, ur tesɛam ara, ad asen-neqqar, ur tesɛam ara lḥeqq ad d-thedrem. Nezmer widak, yal yiwen, nezmer ad s-teṭṭaḥ ɣur-sen, ad d-fken ula d nutni, ur sen-ttekkes ara awal. La timna nniḍen, ad s-iniɣ aql-aɣ deg waṭṭan n Covid-19, ilaq i amdan ad iḥader iman-is. Ur nezmir ara ad nili d ilelliyen, ur nezmir ara ad nili d, ad nebnu tamurt mu nelli ara nedder, mu nelli ara s tezmert-nneɣ. Ilaq yal yiwen ad iɛreḍ amek ad iḥader iman-is, ad yessider iman-is, ma yessider iman-is, ad yessider wiyaḍ. Tanemmirt, tanemmirt-ik a Racid, mi ad d-tɛerḍeḍ, a Dda Racid, mi ad d-tɛerḍeḍ tadwilt-agi. Awal-iw ar daya. Tanemmirt, tanemmirt a Yanis, akka kan i nusa taggara n tselḍet akken iwata tawwast-agi d-turiḍ deg usebter-inek n Facebook, tin umi tsemmaḍ Kabylie, quel combat qu'on doit mener, neɣ s teqbaylit, tamurt n Iqbayliyen, d acu-t umennuɣ i aɣ-ilaqen. Twalam-d akkaki Yanis, d ayen yessefraḥen akka d ilemẓi, maca yeččur d tiktiwin, yeččur d leḥmala i yesɛa ar tmurt taqbaylit, yečča-t weɣbel-ines i tettidir akka tura. Ihi, yefka-d akk acu d-yenna di tawwast-agi-ines yellan ɣezzifen, ama ɣef temsalt n talakt di tmurt taqbaylit, tameṭṭut, tawennaḍt, amihi asneslem neɣ le danger islamiste i yettidir akka tamurt n Yiqbayliyen tura, u yessaram, u iger-d akka tiɣri i wakken Iqbayliyen akken ma llan ad kksen akk tuḥsifin i yellan gar-asen, i wakken ad mǧazin ɣef yiwen n wawal, ɣef yiwen n yiswi, iswi ay iselḥun tamurt n Yiqbayliyen ɣer zdat. Nessaram teɛjeb-aken mliḥ tasgilt-agi i s-d-giɣ, neɣ tadiwennit-agi i mu giɣ i Yanis Ben Namar si taddart n Timeẓrent, akka i d-nniɣ di tazwara, d taddart i d-fkan aṭas imeɣnasen, les militants i teqbaylit, i tmaziɣt s umata. Issi ad nemlil d udmawen nniḍen n tmurt taqbaylit, ama di tmurt n Leqbayel neɣ di umaḍal s umata, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.